Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kezingkeu hezie 17 tingkum 2023, rimai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene i ne haimena hangge lia gai de ra de lei. Ndanai tingkak ge Assam Baladan kelome zai Namrengram kelome henapoine mpuimi mina hangchumme je Dimapur, Nagaland ge policeme ne nîm lu ze Dimapur Child Helpline ge peigaime bau ze Zemepui baudi Assamme bau ne tattibe kezingkeu zie 15 tingkum 2023 sum mai ge Nagaland Dimapur Child Helpline gene penui kilam nguawang gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Dimapur ge henapoine ramme je ning katinggeume bau Child Helpline zai Dimapur policeme ne sa ze pechâng châng ge du aigumbe case ramme ze dau dai lei dizai na napoine puipeu zai napoine du miram zat ki ge bam ra ngua tinggeu ramme du nîm lu ze bang gu lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze Nagaland Dimapur ge henapoine ramme je ning katinggeume bau Child Helplineme bau ne du sa ze aigumbe case ze dau dai lei dizai na penui peireige policeme dage case du kai gu lei ze du kacheu de lei. Zai Zemepui baudi Assamme bau ne du sa ze aigumbe case patbe lam ge ze ning telam mak ze kagene ning tinggeu gai ze serious hangge case ze lu tei gai lau ze kacheu de lei. Zai Nagaland Dimapur Child Helpline ge bamme bau ne penui peireige misongga ze kangambe sam du sakeu gai bei seu gai lu ze mi ngam sang ta de lei ze kacheu de lei. Zai Zemepui baudi Assam ne sa ze Manipur, Nagaland ge anui Zeme henapoine ramme miram zat ki ge bambe runne mak ze Assam ram ge du Rasaume ki ge, Marme ki ge, Kukime ki ge, Bengalime ki ge zai makda da zatme ki ge henapoine ramme anui Zeme bambe misongga ze la lei. Chipau ziegene mi zatme ki zai mi kiduime ki ge kai dai ra hangge kelo lo ge GB mataime tewme zai kesa kerangme tewme ne ning tinggeu wang gai lau ze rangchang gai ze lamui lei. Zaine anui Zeme henapoine ramme je miram zat ki ge mata tew ra, miram gu kebang tew ra, servant tew ra hangge kai ta ra hangge samria ze Nagaland Kohima Zeme baudi zai Assam Zeme Council zai Zeme Student Union Assamme bau ne samria meetings du tewkeu gai ni gu lei. Zai chirunne mak ze Nagaland Kohima Zeme baudime bau a lochum ai miram zat ki ge anui Zeme henapoine ramme je miram gu kebang tew ra hangge kai ta ra hang du samria keu gai ni kau de lei ze kacheu de lei. Zai aize Nagaland zai Assam ge pesuitewme ramme zai kesa kerangme mipuipeu tewme ne samria ze kaikeu gai nibe chai sui ze anui haimena ning telam gai mak ze minam ram ze kesa kerangme kelo lo ge pepuipeu tewme miram zat ki ge kai ze bam dizai na teiwang ra hangge rang gai ze lamui zai chirunne mak ze kai ra hangge kaningme ze du kai mak ra hangge rang gai de lei. Zai Zeme Student Union Assam, Zeme Council Assamme bau ne ai henapoine ramme je miram zat ki ge kai ta ra hangge samria gai nibe chang ge du Zemepui baudi Assamme bau ne ning tinggeu ze mina hangchum mpuimi napoine Assam kau ze Nagaland Dimapur gene nguakeu gai dai beibe gene milung di ze bam mak ze kagene pechâng châng ge aigum ze acheu ta ra hangge milung ge kai lu ze Zemepui baudi Assamme bau ne tâtew gai peireige mesui ra zai chirunne mak ze Zeme Council, Zeme Student Union Assam ne samria kai nibe ze anui haimena peu gai ra hangge rang gai de lei. Zai North East State Nagaland ge mpuimi ruage chînglangbe pui kechipai pe zi Pupirei Phuka kacheube pui pe tingkum 121 kau tattibe kezingkeu zie 15 tingkum 2023 sum mai hegî pa bambe bam zai pe ki Kiwima kelo Kohima District gene pakringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Pupirei napeu zi zene Vichapa Phuka lei ze kacheu de lei. Zai pe name mina hangmedaime lamui lei ze kacheu lei. Zaine chipau ruage mpeumi mina hangchum zai mpuimi mina hangkat de lei ze kacheu de lei. Zai pe na merailangbe peu ze graduate loi gai lu ze state ge gazetted officer ze railang kau lei ze kacheu de lei. Kagene pass du tingkum 1989 kum gene pakringbe ze sau gai di de lei ze sa lei. Zaine Pupirei Phuka ze pe kibaume ruage pe napeu zai pe name ramme ne pechu sau gai lu ze tatkam di de lei ze kacheu lei. Zai pe napeu ze tingkum 1969 kum ge chai di de lei ze kacheu de lei. Zai merailangpeu ze tingkum 1989 kum ge chai di de lei ze cheu zai hangkat ze tingkum 1998 kum ge ga di de lei ze cheu zai hangkat ze tingkum 1990 kum ge ga di de lei ze kacheu de lei. Zai ringtilang ze peu zene tattibe tingkum kum 2020 kepaîkeu zie 15 zai pe tingkum kum 82 gene pechu sau gai lu ze tat ti ze pa ne ringhekap de lei ze sa lei. Zai pe napeu zai pe na ramme ne pechu sau gai lu tat tibe châng ge pe chaname ne pechu tingkum 121 de ringchangbe pie gai de lei ze kacheu lei. Pe cha gîmsingbe gene hang 56 la lei ze cheu zai cha sa great grandchildren zene mina hang 12 la lei ze kacheu lei. Zai Assam ge Assam governmentme ne ’nzenai kezingkeu zie 16 tingkum 2023 bamai ge henai kum tingkum kum 2023 gene wang dai rabe tingkum kum 2024 riâ state ge kecharangkâng teitatew ra budget lam ge sam heki de lia gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam state budget kum 2023 zai 24 riâ kecharangkâng teitatew hang rabe lam ge sam heki loi lube chang ge Assam Finance Minister Ajanta Neog ne sa ze Assam ge leisiname class kui ge kakteime exam chu kamime first rank, first division gene wangme hangge mobile tablet du pei gu lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze chuna Assam state ge government school ge kakteime ramme class 9 ge kakteime hangge bicycle, cycles du ’nthane pei gu lei ze kam gai de lei. Zai Ajanta Neog ne tat tibe kezingkeu zie 14 tingkum 2023 mai ge sa ze Assam gu governmentme ne government gu mâtabam kanrobe lak kat post pei gai ra hang du kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Ajanta Neog ne sa ze ai government ta kanrobe tabam post lak kat peikeu gaibe ge chang hedai government tabam kanrobe post ze kepeikeu ge teleu gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram deidi ge chuna Airtel networkme ne 5G Airtel gu network i gaksangbe country ge city 265 ge kaine lei ze kacheu de lei. Zai Russiame nai Ukraineme hereitew ze bambe lam ge United States of America official gu estimate chai sui ze Russia country sipaime ne Ukrainian kedei ge kedei sut gu ze hereitew gube tat tibe tingkum kum 2022 kena keu hezie 24 gene chuna riâ kechangbe ge Russiame nai Ukraineme hereitewbe gene Ukrainian sipaime chai dibe lak kat riâ chai chang de lei ze penui gu estimate ge lia gai de lei. Zai Ukraineme nai Russia sipaime hereitewbe ge Ukrainian sipaime mina lak kat riâ chaibe ruage Bakhmut city, Ukrainian part of the eastern gene chai kangkie de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Wagner private military company chief Evgeny Prigozhin ne sa ze Bakhmut city ze chuna Russian sipaime ne gu ze penui hangge teinibe riâ full control tew ze la lei ze kacheu lei. Zai United States of America ge pesuitewme ramme US officialme ne Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ze Russiame je hereitewbe lam ge ngamlak de lei ze penui gu sipaime je withdrawal tew lu ze Russiame je hereitewbe ze tew ’nsaune ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Kagene Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russiame nai Ukraineme chuna hereitew tat ze bam lam ge penui â surrender tew mak gu lei ze kacheu beibe ziegene chuna Ukrainianme nai US officialme kakge kakleube du pat ze la de lei ze kacheu de lei. Zaine Washington gu Post zai United States of America zai European gu official estimate chai sui ze Russiame nai Ukraineme hereitew chube gene chuna riâ changbe ge Russiame sipaime je Ukrainian sipaime ne hereitewbe gene deiche chang dibe ziemmename lak kat ze chang kaime riâ chai chang de lei ze kacheu lei. Aigene namai kezingkeu zie 17 tingkum 2023 rimai tingchua kedeirei gu ma nsa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.